Улуустарга от үлэтин хампаанньата саҕаланан, үлэ былааннаахтык ыытыллар. Тааттаҕа быйыл 14 700 ынах сүөһүнү, 14 300-тэн тахса сылгыны сыл таһаарар сорук турар. Былырыын от былаана 93% туолбута. Онон кэккэ улуустартан от атыылаһан, Барнаултан гранулированнай от сакаастаһан, бэрт уустук кыстыгы туораан тураллар. Быйыл от үүнүүтэ хайдаҕый? Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Наммара үрэҕи кыйа Сенькиннэр оттуур сирдэригэр урукку сылларга сүүһүнэн бугул кэчигириирэ. Быйыл курааннаан, онуоха эбии аһыҥа туран, күн бүгүн 13 эрэ бугуллаахтар. Уолаттар икки ыал хаһаайыстыбатын сыл таһаарар туһуттан уу кытыытын илинэн оттуурга туруммуттар. Дьиҥэ үлэлээх былырыыҥҥаттан мөлтөөтө. Үлэлээх үчүгэй этэ. Былырыыҥҥаттан мөлтөөн иһэр. Хаалгы ханна барахтаахтар? Хаалгы дальше атын битиэр оттуу барахтаахпыт. Онно эмиэ мөлтөх киллэриттэн. Харитоновтар аймах алаас сирдэрин эмиэ аһыҥа сиэн үрэх эҥэр эрэ эрэнэллэр. Көнө соҕус сиргэ тыраахтарынан дулҕа быыһын илиинэн оттуохтара. Үрэхтээх уу хоммут сириэһин оттоох. Гынан эрдэ сылларга хатан киирбэт этибит. Барыта уулаах этэ. Былырыын холобура уулаах буолан илиинэн охсубуппут. Билин лаҥхалаах от диэххэ сөп. Гынан тоҕо бу көрөгү биир эрэ үрэххэ баарбыт. Онно атын сирдэрбит барыта аһыҥа сиэн, онно үүнүүтэ мөлтөх олох. Олох быстар мөлтөх тураллар. Чараҥ диэн алааска кэлэн турабыт. Манна тон Кузьмин Афанасий Николаевич бааһына хаһаайыстыбата оттуур этэ. Ол отун күрүөтүн көрөҕүт, урут иннэ уонча турар буоллаҕына, билигин кураанах турар. Манна хартыына алаас сирдээх нэһилиэктэргэ барыларыгар баар. Онон уустук балаһыанньаттан тахсар суолу-ииһи көрдүүллэр. Игидэй, Дьүлэй хаһаайыстыбалара Уолбаттан сир түүлэһиэхтэрэ. Амма эҥэр мобильнай биригээдэлэри ыытыахтара. Маны сэргэ биир сүрүн кыһалҕа аһыҥаны утары үлэҕэ ууруллара уолдьаспытын бэлиэтииллэр. Ааспыт сылга бюджеттэн көрөммүт бу аһыҥаны эмтиир аппараттары атыылаһан турабыт. Ол гынан баран хаһаайыстыбалар бу билигин дьэбээлэрэ эмтэрин томторон дьааты аһыҥаны өлөрөр дьааты атыылаһыахтарын наада диэн. Оннуттан главное ити күрүөлээх буолуохтаах диэн. Яна биһи хаһаайыстыбалар бу дүксэ күрүөлэрэ суохтар, оны итиннэ дэ уустуктар көстөбүт. Онон ходуһа иһирин күрүөлээһиҥҥэ диэттэн биһи туруорсабыт ити туора үбүнэн аһана көмөлөһөргө диэн. Быйыл эмиэ оту улуус иһиттэн булунар сорук турар. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 100-тэн тахса звено, 500-тэн тахса тонна оту бэлэмнээн олорор. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Таатта.